jestem właśnie na stanowisku u zawodnika z Francji, Denis Sekula, zawodnik, reprezentant kadry narodowej francuskiej. No i przyszedłem teraz podpytać co nieco o taktykę. Jest ze mną również Filip, jeden z organizatorów tych właśnie zawodów o Puchar Jokers24.pl. Także pierwsze pytanie do Denisa. Na czym polega główna taktyka na to łowisko? Je te pose la question de savoir qu'est-ce que tu penses de la technique appropriée justement pour la pêche ici oui, sur la rivière Audra. Tout d'abord, il faut dire qu'on était là au mois de juillet et qu'on avait abordé une technique qui avait très bien marché. Et donc, vu l'entraînement qu'on a fait hier, on s'est aperçu qu'il y avait beaucoup plus de perches et beaucoup plus de grosses perches. Donc automatiquement, hier, on a essayé de chercher à refaire la même technique qu'on avait élaborée la première fois. Et donc, vu ce qu'on a vu, on va pas élaborer la même chose. D'accord. Hein? Vous allez changer un peu la technique. On va changer la technique et on a vu qu'il y avait des plus gros gardons et en plus grosse quantité. Et donc automatiquement aujourd'hui, en tout cas pour moi, je vais mettre plus d'amorces que de terre. Ok. Denis to nie pierwszy raz jest tutaj w Polsce w Kędzierzynie i to już 2 miesiące temu startował na Odrzy i on plus minus wie, o co chodzi, zna taktykę tutaj na Odrzy, ale co trenowali wczoraj, a widzieli wczoraj, że całkiem inna taktyka, tutaj inne ryby się łowią niż 2 miesiące temu. To było więcej leszczeki, takie teraz głównie płotki. No a teraz właśnie wczoraj widzieli to są płotki i myśleli, że ta taktyka to będzie całkiem inna, więcej zanęt dzisiaj. 3 kg zanęty około. Może ja pokażę. Voilà. To jest... Donc là c'est un mélange, si on to jest préfère, mieszanka zanęta. Un mélange d'amorces spécialement conçues pour les gardons. To specjalna zanęta na płocz. Où on a incorporé de la fiente de pigeon. Odchody z gołębi też dużo. Odchody gołębi. Qui est vraiment très spécial chez nous. Et on a incorporé à peu près 15% de terre. I tylko 15%. Czyli to jest bardzo lekkie, to jest tylko bardzo 15% lekkie, gliny. Voilà. Puknące to jest taki. Ta zanęta jest z barwnikiem, tak? Tak. Voilà. Jest czarny barwnik. Voilà, dans un deuxième temps, alors pour... To jest glina. Voilà. To jest pour ta l'amorce, glina. pour le départ, on a prévu un mélange de terre, donc de terre de rivière, double lime, avec une terre végétale. To jest ta mieszanka, to jest double lime, plus argila czarna i trochę ta ziemia bełchatowska pomieszana. Czyli to też nie jest jakaś ciężka mieszanka. To nie takie... Et une terre qui va très vite se libérer. No to jest lekki towar. Très vite se libérer. Lekka mieszanka, to nie taka ciężka. A jak dużo tego towaru idzie na początek? Quelle quantité au début? Qu'est-ce que tu penses au début? Au début, je vais mettre, si tu préfères, je vais mettre une dizaine de coupelles. Avec un peu de fouillis. To na początku to będzie 10 kubeczek. D'accord. Czyli bardzo mało. Et ensuite, je vais mettre une quinzaine de boules d'amorce. A potem to 15 kul tą mieszanką właśnie. Czyli z gliny idzie 10 kulek z kubka i mieszanki idzie już z ręki. I do tego Jokers, jakieś inne robaki? Qu'est-ce que tu vas mettre? Plus de fouillis ou c'est qu'est-ce que tu vas mettre dans ton mélange? On va, par rapport à ce qu'on a vu hier, on ne va pas être agressif au départ, puisque la pêche elle est sur 5 heures, et on va plutôt amener fur et à mesure du fouillis. Co zauważyli wczoraj, że nie trzeba od razu bardzo dużo, trzeba konsekwentnie donęcać do siebie. Zwracać uwagę, że to 5 godzin łowimy dzisiaj i
trzeba trzymać, jeżeli będą ryby, to 5 godzin trzymać te ryby. Cały czas trzeba donęcać. A jeszcze o szczegóły techniczne łowienia, czyli będziesz raczej łowił ciężkimi zestawami, czy raczej pływał cały czas lekko? Au niveau des lignes que tu vas utiliser, ça va être plutôt des lignes pour pêcher à bloquer ou ça va être plutôt des lignes à passer? Il y en a deux, il y a deux sortes. Alors il y a deux sortes, il y a des lignes à passer. Des boules pour des boules, pour faire éventuellement des gardons, pour voir un peu ce qui se passe. Cette rivière, elle est très particulière et on a remarqué que à passer, ça a passé. Et donc après, on a effectivement des lignes un peu plus lourdes, donc des plats, pour effectivement, si on sent qu'il y a des gros poissons, pour bien sûr pour bloquer sur le tas. No, zauważyli, że tu na Odzie dobrze się łowi bombkami. Napływający zestaw trzymać i pływać. No, i nawet te grube ryby biorą tak dobrze. Ale jeżeli trzeba na stopa, to też ma zestawy, jeżeli... Diego tak samo będzie łowił, tak? Tak samo. Taka sama taktyka. No. No, także bardzo ciekawa taktyka, bo zazwyczaj właśnie większość zawodników tutaj łowi zupełnie odwrotnie, raczej samą gliną, bardzo niewielką ilością zanęty, także jestem bardzo ciekawy. 3 kilo zanęty, czyste zanęty, około 3 kilo nawet dzisiaj. To jest całkiem inna taktyka, a 2 miesiące temu to było tak samo i wygrali też. Czyli tak samo, nie, odwrotnie ręcili, gliną ręcili 2 miesiące temu. Il y a 2 mois, tu vous avez mis aussi beaucoup d'amorces. On avait fait 50-50. Ah, pół na pół. Pół na pół. Pół na pół. Dis-nous quelle va être ta technique d'amorçage au départ. Donc, vu la pêche qu'on a fait hier, on a décidé de faire de l'amorce, beaucoup d'amorce. Beaucoup d'amorce, ouais, comme 4 Denis. litres d'amorce pour 2 litres de terre. Donc, d'amorce à gardon, qui est sèche comme ça, typique, avec de la terre noire. A une grosse proportion d'amorce. Jak widzieli wczoraj po treningu, że trzeba dużo zanęt. No, będą 4 litry zanęty i 2 kilo gliny tylko. Mieszanka z ziemią czarną. On pense que les poissons mangent plus... Ah, pardon, t'avais pas fini. L'amorce de départ a cette couleur-là, une couleur assez claire. Elle va être mélangée avec, elle a été mélangée avec de la terre noire, la terre de Pologne. Kolor zanęty, taka trochę jasna zanęta, ale mieszana z ziemią, z gliną czarną. Tak wygląda teraz 4 litry zanęty i tylko 2 litry gliny. Donc on pense mettre plus d'amorce, on va essayer, hein. On n'a pas assez de recul, mais on pense que les poissons mangent avec le froid qui va arriver, donc c'est pour ça qu'on a décidé de mettre plus d'amorce. Il y a plus de gardons. Z Denisem myślą, że to na koniec roku to więcej zanęty trzeba dać przed zimą niż gliny, bo myślą, że ryby żerują więcej teraz niż latem. Zobaczymy po zawodach. On va mettre 500 grammes au départ de fouillis. Au départ, na początku 500 gram jokersa, polskiego jokersa, do tego dans 8-10 boules d'amorce. Do 80 szkół na początku. To będzie polski jokers. I to wszystko, bez sans caster, sans... Si, une pincée de caster. Trochę kastery też. I to wszystko. Et la terre, c'est pour rappeler pendant la pêche. A też będzie sama glina
żeby dodać kubkiem du fouillis. Je vais faire, une pince. Je vais faire un appel de 3 boules d'amorce, de terre. De terre. Ouais, un appel du passé. No co, no towar jak zwykle pierwsza klasa. Po przepuszczeniu odpadło 3% hakówki. Joker z Polski, świeżutki, glizda wychodzi, widać. No wszystko super, no. Przede wszystkim świeże i dobrej jakości. Nie ma co tutaj koloryzować. Każdy widzi co jest. No, towar jest pierwsza klasa.
za przybycie na pierwsze zawody o puchar sklepu Jokers 24. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zadowoleni zarówno z atmosfery, jak i z ryb, które w zasadzie dzisiaj naprawdę chyba żerowały i było naprawdę bardzo fajnie. Teraz trójka. Górecki Kasper z wynikiem sektorowym 5. Niespodzianka. Sekula Denis, ilość punktów sektorowych 2. I pierwsze miejsce Opaliński Ireneusz, punktów sektorowych 2.